Kazu tentativa omisídiu ne'e akontese iha kinta tuku 4 madrugada iha fatin estasionamentu transporte públiku Merkadu Taibesi, suku Lahane Orientál, postu administrativu Na'in Feto, munisípiu Dili. Tuir vítima John de Fátima nia fa'an hela etu derrepente grupu ida mai ho kondisaun lanu, kaer sasán kroat hodi taa kedas ba iha nia kabaas parte karuk. Hafoin akontesimentu, Polísia Eskuadra Na'in Feto transporta kedas vítima ba Hospital Nasionál Guido Valadares hodi halo tratamentu, no vítima kabaas hetan suku pontu hitu. Ba ami tuur hela, lalu sira kala meo lanu, lanu mai diskute malu ami maibé. Nunsa ita buat lanu karik ne'e mai dudu malu maibé. Ita fali kotuk taa derrepente. Ya duni fali ne'e be, rama sai maka'as loos ona ba la'o. Nia halai monu. Monu tan nia halai mai taa tan maibé. Duir an tiha. Emelita Menezes nu'udar vítima nia espoza lamenta ho aktu krime ne'ebé mak grupu deskoñesidu ne'e halo ba nia kaben. No nia husu ba autoridade seguransa atu kaptura lalais suspeitu sira-ne'e nune'e bele prosesa tuir lei. Ha'u hakarak hato'o ba be, polísia sira tenke kaer lalais be ema ida ne'ebé mak tahan hela. Depois ha'u mós la hatene tan, ha'u mai mak haree, ha'u mós bá tiha iha Oekusi, ha'u fila ohin dadeer-saan sai mai iha jam 6, ha'u to'o mai mak viziñu sira fó-hatene fali dehan be, ema tahan hela. Entretantu, iha akontesimentu ne'e, polísia seidauk identifika suspeitu ruma, maibé Polísia Eskuadra Na'in Feto promete sei kaptura suspeitu. Napoleão Xavier, GMN.